una poderosa unicornio llamada Snowfall Frost, que odiaba la víspera de la fogata. Todo empezó hace muchas lunas en Canterlot. Todos los hogares en Canterlot estaban llenos de espíritu festivo. Todos los hogares, excepto uno. Se decía que Snowfall era casi tan erudita como Starswell el barbado. Casi, pues todos los ponis saben que Starswell era experto en todo, desde transfiguración, calibración dimensional, teletransportación. Ya sé, Starswell era asombroso. Sí, el punto es que Snowfall también era una unicornio poderosa. Ella quería ser perfecta. Cualquier otra cosa era una pérdida de tiempo. Bueno, este lote está arruinado. ¡Snowdash! Snowdash era el asistente leal de Snowfall. ¿Qué necesitas? Limpia todo ese desorden. Esos tontos ponis estaban sonando esas molestas campanas en la ventana y me hicieron perder la concentración. Wow, hay ponis que disfrutan la víspera de la fogata. ¿De dónde habrán sacado esa loca idea? No hay nada que celebrar hoy. La víspera de la fogata es una amenaza. Un día peligroso para toda Ecuestria. ¿Peligroso? ¡Es asombroso! Es el día en que recordamos cómo los unicornios, pegasos y ponis se unieron en amistad para vencer a los críticos. Esa tonta leyenda es el problema. Decirle a todos los ponis que cantar canciones y ser amables resuelve todo. He pasado años